Big up Crosses TV. Crosses TV is for you. Roxanne. Roxanne. Rockstar. Rockstar. She can go on, but tell yuh seh mi nuh want to come outdo mi have a party inna Rockstar. Mi want to feel sexy. Auntie Donna, I too get no date, man. Yuh know mi get a date, man. Fi this month, mi gone pon it, mi gone pon it too, man. Mi a tell yuh. How yuh feel? How yuh feeling, my friend? Lord, don't cuss me. I love you. You know your friend, Maddy Maddy already. Alright, man. Nah, you. Roxy, my sister. Yo, yo. Roxanne. Yeah, mi a hear yuh. Thank you. You ready for the 55? Of course. Let mi come back. We are going. Let mi come back. 55 shootout. Of course, let mi come back. Yuh a fly out likkle bit too? Mi nuh deh yah. Yeah. Deh Miami. Oh, watch the, yes, she deh Miami, nuh know what time it is, yuh know. Exactly. Yuh wicked, eh? So yuh coulda call mi and tell mi yuh fly out. Yuh coulda go wid her, Kim. No, mi nuh, no. Mi a go a DR. Mi tell her seh mi a go a DR. Rockstar. Yo. Rockstar. What, my friend, yuh alright? Yeah, man. Yeah, man. Yuh know it go already. Alright, get well soon, yeah? Yeah, I have to do, I have to do. Let mi tell yuh one more time. Mi nuh want no friend weh can't fix up dem body. Shut him out, dem money body. Mi nuh want no friend weh can't fix up dem body. Mi nuh want no friend weh can't fix up dem house. All if yuh live inna di project, yuh house haffi fix up. Yuh haffi have yuh bed, yuh haffi have yuh dresser. And yuh panty drawer. And yuh panty drawer. When yuh think about it, think about it, 2024, if yuh don't have nothing, mi nuh want a friend from yuh. And I just want to think. When yuh bad, yuh can't fix it. When yuh bad, yuh can't fix it. Anything bad, yuh can't fix it. If yuh don't like it, change it. And if yuh don't like it, change it. We don't want to eat it. Watch gyal body, watch gyal body, watch gyal body. Sure. Anything yuh want to fix it. Watch gyal body and dem talk about di gyal nuh look good. Watch gyal nice body. Money body show di nice breast now. Money body. Money body. Eh? Nah, mek yuh beat mi to dat breast ting deh, yuh know, mi haffi go fi di breast too, yuh know, money body. Then no, then next year, money body, mi haffi go back fi di breast. Eh, eh. Mi nah walk wid none a unu. Ah. Money body, money body, yuh hurt mi heart when yuh just a shake di breast dem so, beep, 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 beep. Sure. Jesus Christ, money body, yuh mek mi want cry. But money body, mi nah grudge yuh still, yuh know, 'cause mi have di batty. Mi know. And mi seh batty, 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 batty. Batty fi days. Batty too. Auntie Dabo, yuh have shape, yuh have shape, yuh have shape, breast everything. Mi a tell yuh, mi haffi give di breast dem a lift next year. Yuh look good. Yuh have pretty, yuh have pretty face. Yuh look good. I know mi want look him, mi a put in di color inna mi lip. Yeah. Mi a put in di color inna mi lip fi mi Christmas. Yeah, yuh mean yuh a go full up yuh lip dem? Yeah. My friend call mi and mi seh, check out mi, but she seh, Kim, yuh know seh di lip dem woulda fit yuh, try and see. Mi seh, boy, mi afraid, mi friend nuh look. Yeah, it inexpensive, yuh know. Inexpensive, boy. Mi a put in di color. Oh, yuh put in di color and do over back mi eyebrow fi mi Christmas present. 'Cause mi have a present up. I just do my, I just do my eyebrow. Yeah, everybody a talk about Christmas. I mean, I hear nobody a seh nothing about money body birthday gift. Money body birthday gift haffi come in. I already blow clock here. Money body birthday gift haffi come in. Money body Christmas baby. Right, money body, just listen, just tell Roxy weh yuh want, we a order it from Roxy. No problem. No problem. No problem. Man. Nuh fi run out a minute, yuh don't know. Get well soon, Roxy. And be careful and take care of yourself, yuh know, I see you soon. I mean, I call you look later. Take care of Yeah, man, later. Yes, see you soon. Take care of yourself, my sister. Love everything. Yeah. Bwoy, God love we. Mi nuh, hey, Kim, mi nah tell no lie, you know. And mi want fi believe mi, you know. Mi nuh want no bloodclaat broke friend going into 2024, you know. Me either, and that, mi a seh, nothing, mi a buss it up. Mi nuh want no broke pocket friend. A be nice friend mi have. Mi nuh want, if you listen, Kim, mi nuh want no broke friend. My friend must be able and call me and seh to mi seh, "Gangster, lend mi a two bills, I get it back next week, next month." Yes. And mi know seh mi a get back my money. 'Cause mi nah cuss no friend fi no nothing. Of course. I mean, must be able fi call my friend and seh, "My friend, ooh la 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 la." Yeah. Mi nuh want no broke friend, 'cause weh di use mi a work and a be a broke people round mi? Dem a go broke mi down. Mi fi tell yuh, mi go do it. Mi leggo broke people now. Broke people go find unu broke friend. Unu broke. Yeah. You want me? Right, true. Unu broke. Friends. Broke people go find unu broke friend. Rich a run from unu. Just a Rich a run from unu. Mi nuh want hear nobody weh did rich. Mi nuh want a did rich friend. Right. You want a now rich friend. Yeah. Now rich friend. Yeah, mi want yuh friend, my friend now fi have. Yuh nuh haffi rich, but yuh have something. Yeah. And more time I call him and seh, "Kim, Roxy, money body come, we a go eat." Right. Right. Yeah. Mi seh, "Kim, drive my little truck, yeah." Yuh understand? Yuh driving, or yuh drive your own, or money body drive fi your own, or Roxy drive fi your own. Any one a we can drive. 'Cause we nah be no hype and carry four truck one place. A last night, mi haffi mek dem know seh mi nuh rich, but mi alright. Exactly, and that mi seh mi nuh rich, but mi alright. 2024 summer, we're coming in with a nice body, with nice face. Mi a go do my lip, girl. Mi a put in the red inna it and black up, black up the eyebrow. Yes, auntie, do your thing, yeah. I look good. I look good type. That, man, always that a Christmas present from me. Nah, tell unu want my birthday present from me yet, you know, mi nuh ready fi tell unu. Alright. Mi a do something big for my birthday, different from the party, girl. Oh, yes, auntie. Yeah, girl. Right, that's so. I like that. Eh, I wonder if mi a go jump out of the sky and show dem seh mi can parachute. Yeah, they work down. No, Tuffy, we not, Tuffy, we not, long money, but Tuffy, we not talk about you, you don't live America. Tuffy, we not talk about you right now. America, we a talk about. We a talk about America. We not talk about Jamaica right now. A who broke? A who over here broke? Tuffy seh, my broke friend. She broke. We not talk about Tuffy. Yeah. Tuffy. Oh, yeah. Have on your ballroom dress for the party, Tuffy. A high heel shoes. And your hair long down on your back. If you 50 50, yeah. If you America, you have to come at a party. Yeah, for the 50 50, yeah. Claat, Tuffy gonna go start up her life. Make Tuffy gonna go, Tuffy gonna go down we. Make Tuffy, yeah. Make Tuffy, yeah. Tuffy gonna go down we. Yeah, girl. Boy, the birthday, the birthday, the birthday. Mi just a think of the birthday, so Kim. Yeah, man. I love birthdays, you know. I was yesterday, my friend never talk. Birthdays, birthdays. Yep, ground and get up all back. I like dem fight there. And dem just deal with this face. Yes. No, sir. Yes. But like when dem people just give with this face and we, we all drop on the ground, yeah. Yeah. And we jump up back like Jackie Kong. Yeah. Of course, and kick them up, and kick them up. And, yeah. Kick them up. And mi just grab you inna your clothes and mi a slam you to the wall. Bam, bam. And start, you just kick them, start kick, I just a kick, I kick, I kick them, just a matter, just a kick them like a ball. I kick them, you don't give them no chance. You don't stop kick them. Yeah. Right. You don't stop them. Easy to slam to the wall, you know, you don't give them no chance to come back up, you know. You don't stop kick them and stop them down. Kick them and stop them down. Tear down. Tear down and go. Fling you to the wall. Bam, bam. Yeah. And kick them up. It nuh easy fi swing to the wall, you know, 'cause my body strong. You have to can lift up a helicopter and move about. Mi strong. So through mi know how strong my body is, mi like hold on a gyal and struggle her to the corner. Jackie, she need to stop bothering people and mek unnecessary problem and that she need to stop do, man. Yeah. She need to strike. Like the old time Jamaican fight when mi all hold yuh face down pon the ground. Donna, she try to diss you too? Yeah, that's just the same man. She just want diss everybody. You cannot do that. You cannot want to face everybody. Where you going? Right, that's so pretty than, I mean, Jackie 55. I told you, you wouldn't believe me. You have got to go after me. And should I, and look how much problem she have, and so that she try fi unite everybody and fix all her problem dem. She have immigration problem, she have family problem, she have friend problem, she have teeth problem, she have spiritual problem, she have every problem. I have too much problem. Bwoy, tell Darius seh mi just done eat fruits. Mi just done eat melon, papaya, mi cantaloupe and grapes dem. Darius, that mi just done eat. That's a whole heap of problem she have. I'm telling you information I want. She like problem. Yeah, too much. Dirty Diary. She's a troublemaker, man. I tell you seh mi did start pree her from mi see the fake page. Mi seh, you know what? Mi stop right up on the thing dem, but start pree everything. Mi see the whole thing with me and dem and everything. You know, you can tell you seh Kim nah tell a lie. So mi talk about it. I seh, Kim, you have sense. Leave out Diary. And you seh yes and give her one bloodclaat. So mi know seh you a G. Real bloodclaat G. That's all. I lucky, mi lucky seh yuh my man. Why not give an iPhone fi no dollar, man? Scam dem want your credit card information. Scam dem pon Facebook. Yeah, dem scam mi credit card, Roxy. No, not Ethan a tell mi seh Amazon a give him a iPhone fi dollar. No, a scam that. Dem thing a scam. Yeah, scam that. Him come put in, you know, Roxy, put in the credit card information. Mi get this and that. Mi seh, no, mi nah put in the credit card. Hey, I can't. And then your credit card, dem want put all your credit card, all your money pon your credit card gone. Everything gone fi true. Yeah. Yeah. It come like when bloodclaat gone, money gone out of fi her own with Carly daughter scammer. Mi a tell you, wicked and thief. Thief, she thief. She shouldn't do that. She know her friend was gonna take back the money. She know. And her mama know too. Her mother knows. Yeah, her mother know. The whole of dem hungry over there, Dan. Yeah. You know, some of them, you know. But now I tell you lie, the mother never happy. 'Cause the mother seh with the blood. Yeah. Yeah, baby. You know, mi love Florida. Huh? You hear the mother seh, mi nah tell you lie. Yeah, mi know you love the mother seh. Mi love it. Hey, girl, the bloodclaat, nice. Friend mine, you know. You can't bother the snake and the alligator dem. Let me tell you some money, but the mother can't control. Yeah. Right. Oh, what Mother can't control her. Roxy, Donna said something. Mi know. Eh? No, Donna said something I made that over her. Sorry about that. Yeah. The mother can't tell her what to do, but the mother know seh something was going to be wrong. So the mother seh, "Hey, bloodclaat girl, weh yuh gonna mek your friend take my friend information for?" You understand? But the mother cannot control her, mi a tell you. The girl bad, you know. We can't control That is a play out because she know you gonna call her. She know you was gonna call her, so they played out before you call. And before all of this go down, she a go act like seh she mad, like seh she upset what she do, and she don't upset because she and her daughter plan it out already, Dan. Why, money body can be right, you know, mi nah tell a lie, because from that mi never hear zinc pop bout the two of them. Because it was planned out. It was planned out. Oh, dear me, fi tell Kyra, fi ask that if her friend can send money in a year, oh, dear me. I tell you. Donna, people, man, why, No, first of all, Kyra, none a my kids dem can fix dem mouth and tell mi dat. None a dem. That's a fucking scam, a scam dat. Why yuh want Dan, yuh friend fi send money inna Dan account? Yuh don't have account fi yuhself. Mi nuh have one, yuh bredda nuh have one. A so di whole family a live off a public assistance and don't have a account. Mi a tell yuh. But mek mi tell yuh something, mi have three account, yuh know. Yuh understand? One weh mi pay mi bills dem inna. Yuh understand? And it attach to mi Cash App. A two mi have. Understand? Right deh so, Jackie 55, it was planned the fuck out. Yep. It's a house because dem hungry and dem was broke that day. So Because why dem pull a fast one pon Dan. Yeah, it's a fast one, but mi a seh, she said she was gonna get in touch with the boy and give him information so the bank can go back and take back the money out of the bank. I know nobody nuh look fi mi. You're good. Thank you. Have a good day. Why yuh don't give mi back the boy information? Because it was planned, Dan. Yuh nah get that part deh. Why dem a go give yuh anything and it was planned? Dem not even a give yuh back yuh bloodclaat money. Yuh fi give mi the boy phone number then. Then she nah go give yuh not even bloodclaat, that not even And the boy name. She nah go give yuh none a that, Dan, 'cause it was planned. And when my bank go back fi take out back the money from she, yuh know seh she nuh have no money inna fi her account. 'Cause it was planned. Mi nah stop. No money nuh inna fi her Cash App account, 'cause my bank did a hit back fi her bank when mi send the money go give. Yuh understand? And dem seh no money is not in that account. A two account mi bloodclaat have and nobody can get dem. One with mi lump sum and one with all a mi paycheck a go inna. Mi understand. 'Cause my bank did a go hit back fi her bank. Yuh can put certain account pon it. Yuh haffi use a likkle divvy divvy account. Dem Cash App. Yes, it's true. Rob yuh. None a dem can get none out a the two a bloodclaat. Yuh see, when yuh put on Cash App, yuh haffi find one likkle divvy divvy account fi true. Yes, a divvy divvy. Weh yuh just put some likkle money inna. Weh yuh pay bills out a. Yeah. But yuh see, like a go straight to yuh big account, yuh can't put people inna that. No, yuh can't put dem. Yuh can't. Crazy. But yuh know seh yuh big, yuh know seh 100 come give mi this weekend. I know mi nuh get it from Cash App. Yuh see? Yuh see it? All right. See there? Yuh see it? Come give mi this weekend. I know mi nuh, him send it from Saturday come give mi. I know mi nuh see it from Cash App. That's why mi put Cash App inna my likkle divvy divvy. Make it. I know mi nuh see it Cash App. I know. But yuh see Zelle, Zelle a take out all yuh big account, yuh know. So when yuh a Zelle somebody, yuh haffi know who yuh a Zelle. No, but yuh see, seh yuh can't rob it like that because the bank alert, yuh know. But yuh get for yuh email. Get for yuh email. Yuh get anybody about And dem get a certain limit to Zelle, yuh know. Yeah. Yeah. Yeah, Zelle. But dem can't, but dem Zelle haffi get it back. Zelle haffi get back. A likkle bit a money mi have, probably Carlene scam Dan and bloodclaat Joan come scam mi. Oh, Joan scam mi, I know Joan from nowhere. No, come on, Lana. Oh, yuh know Joan from? Fi she scam yuh. And that mi seh to her. Yuh never hear she and Carlene a cuss pon the phone. Weh yuh go deh so from? No, understand, yuh know. I never hear that part deh because remember seh mi join this thing a late, yuh know. Join people like that, man. I'm ready to join, man. Come on. And that mi seh to her. Mi seh, oh, people, man. Come on. Yeah, no right to do that. No, unu listen now. Mi a look pon it seh she a big woman. She decide, no, big woman mix up too. She decide fi she want help her out a situation, yuh see. But listen, but Kim, yuh haffi go back again. Remember seh Susie seh she ask her, yuh know. Remember seh Susie mad. And Susie mad, no, we never know till after. It's after when mi give Joan the fucking money, all a that bust out, dawg. Oh, yuh never know that. Yuh never. Anybody. Lana, yuh see anybody weh mi nuh know from long time, dem can't wrong mi. Seh if mi nuh know yuh from long time, yuh can't come in come hurt mi, 'cause mi nuh know yuh from a long time. Yuh can't hurt mi, 'cause mi haffi know yuh from long time. Right. See, new people, New people can't hurt mi so easy, 'cause mi nah give, mek yuh get come inna mi life so easy. Yuh see, mi a tell yuh wah gwaan. But like I said, yuh see, unu tell mi now, if somebody did tell mi before Eleanor di money, she could. So yuh never tell mi. If yuh did seh it to mi, I said, "Don't go there. Do not go there," because yuh don't know her from nowhere. And I said that to yuh. But yuh rushing, but and never tell nobody. Lana, unu know how mi secretive, man. Like how Antoinette tell Tuffy fi go get it from King. No, because mi nuh see it. No, no, Dan. Dan, mi nuh see it dem way deh fi check it. Mi nah lie. No. Why yuh never send her to yuh rich friend Kim? Or Uncle Brandon. No, yuh can't, nobody can't get Kim money so easy. Nobody can't get Kim, no, Kim, no, yuh can't, nobody can't get, but no, Kim nuh so fool fool. Yuh can't get Kim money so easy. Or yuh know Kim by now. If yuh tell her yes, I still go give yuh. I tell yuh. Uncle Brandon, Uncle Brandon. Nobody can't get money so easy. Mi a tell yuh, that's my Brandon. No, that's the worst. Yuh can't pay fi money. Yuh think it nice. Yuh think it nice. Yuh can't pay fi money. Nobody can't get money so easy. 'Cause if yuh give him, I tell yuh about it. Remember mi tell yuh. Hello. When the people dem used to, okay, then you girl, you know, you know. Yeah. Who? Whoa. Yes, sir. So she even send it inna mi inbox. Mi can send it to any one a unu. Oh, yuh a gwaan like yuh pussy so. Eh? Yuh get fraid pon IG now. Nuh nuff people mi and yuh threaten mi folks. If yuh get gunshot, no gunshot. If yuh get, I seh, whoa. One fool make many fool. Frankie? Calling. Frankie, who should tell you that? Yeah. For sure, yeah, for sure. Frankie? Oh, no. Yeah, for sure, yeah, how the girl get brainwashed and stupid. I don't Oh my God. I seh, see yuh. Yeah, I seh, see yuh. Yuh see, true, yuh did eat with mi and drink with mi. Carlene, teach yuh a lesson. Carlene, Dan ex-friend. Yeah, yeah. If mi and her a quarrel over a pencil, we nuh quarrel over the pencil, yuh go yuh way and mi go my way. Yuh tek on, hey, anything Hope seh. I saw it go. If Hope seh fi get gunshot, yuh nuh fi get gunshot, man. I want to yuh. Oh, yuh a gwaan like yuh pussy pon IG, so. Yeah, show yuh, girl. I seh mi a do her the wickedest thing I ever do a friend. Look it and pass it. Oh, that's the reason why you went back her, you have that on your That's why people don't know. People just hear the story and not even know the story. Then he want send mi a next message again. Wah the bloodclaat yuh a call mi for? If gunman come a yuh yard, what happen to that? If gunman come a yuh yard, gunman come a yuh yard, yuh nuh deal with it. That a Carlene story. Oh, yuh fi deal with can't war gunman. Doc Master, open supervisor's door, please. Yuh know, I can't tek IG. IG mek people talk some fuckery when dem ready. Yuh know, seh IG mek people talk some foolishness when dem ready. The woman, I'll send it inna mi inbox. I want happen to yuh. If bloodclaat gunman come a yuh yard, yuh nuh deal with it, man. Yuh hear mi? Wow. Mi da seh wow to wow. Mi just seh wow. Mi da seh wow to wow. Really? Mi friend a tell mi that. Come here, seh, mi and yuh seh, mi and yuh ride and die. Oh, yuh reach inna gun thing with mi. Yuh name out about 100 gunman weh a go kill yuh likkle one Tony. She never come to yuh. She name out one whole heap a gunman weh a go kill one likkle Tony if him ever see her and seh dem a informer, man. Mi hate informer, informer fi dead, man. Mi like when I played it, when I send the tape go give the police, the police dem ask mi, "Do you know any of these men that she calling dem name?" I said, "Yes, I know three of them." 'Cause mi know three of the name dem weh she seh. So she call dem name. I know yuh a go tell people. People see the story, dem nuh know the story, the fullness of the story, yuh know, mi G. Well, mi never know she said that to you, yuh know. Yeah, man. Mi can send it come to yuh right now. Wow. When we done chat, mi send it come to yuh. If Hope seh yuh fi dead, I want to yuh. If Hope seh yuh fi, no, not dead, she seh. She seh if Hope seh yuh fi get gunshot, want to that. No gunshot yuh fi get. Oh, yuh a gwaan like yuh a pussy so. Wow. Mi tell everybody, yuh know, mi tell down to di police dem a 57, yuh know, mi seh di reason why dem call mi Gangsta Dawn. When mi just come a foreign, yuh see Kim, 50 Cent music come out seh, "You a gangster and yuh never pop nothing." It's when it start play, mi tek di miggle. Yeah. And mi dance, and mi gwaan, and mi gwaan, and G, and Big Youth, and G-Force, and Glamour Wayne. Look how mi want mi lip fi look. A so mi want mi lip look. Look. Let mi see. Look, yuh see dat girl deh? Yeah. A 2.99 fi it. 2.99? Look pon her. Yuh haffi mek it fit. Mek it look rosy. Yeah, mi just a color it and mek it look tight. Mek it full out. Just full out. Yeah, full it out. Full it out. Yeah. And it look good, though. Mi seh di man call mi pon mi work, Hope threaten mi. One man dem yah come out. Now I get a gunshot inna mi head and just know seh a she it a come from. Wow. Mi seh, wow. 'Cause yuh see through mi inna di office, mi couldn't even answer. Mi just seh, wow. It a rain over yah. Oh, yeah? It rain a Florida every bloodclaat day. Yeah, rain deh. I know mi nuh slack up. Every day it rain a Florida. Hey, Roxanne, yuh know seh New York cold like ice. Di other one, di other No, over yah cold too. Over yah cold too. Listen to this when mi a tell yuh, Roxanne. Yuh see di other best friend weh mi did have before dat one yah dresser. Put out mi social and mi name and mi address, yuh know. Yuh understand? And if dem seh dem a pick her up because that is, let mi tell yuh what dem seh, it was di police dem. Good morning, baby. Mi couldn't sleep di night, yuh know, 'cause mi a seh, Jah know. Mi cyaan go lock her up, okay? Mi lock her up now. Yuh understand? So put out mi information. How di children a go manage? Yuh understand? And everybody seh mi a idiot, yuh know. Everybody seh mi a idiot. No, because yuh see, when yuh have a friend, right, and yuh and her go through so much things. Woman put out mi name, mi social and mi address. Yuh don't want your friend go through dem thing. Then yuh want, yuh walk out, your friend walk away, and yuh walk away. Okay, it nah work, it nah work. It have to reach. That's why mi seh mi respect yuh di day when mi inna hand surgery, yuh mek attempt. Yuh call di woman fi seh to di woman, seh, no, di woman inna surgery. Nuh bother do dat to her, di woman put out Kim, weh yuh a call mi? A who name Kim? Yeah. A who name Kim weh a call mi down? Yeah, because, yuh know, yuh haffi mek peace. Sometimes yuh haffi mek peace, yuh know? Peace is better than war. Woman a talk like Kim a call her fi tell her something about Dawn. Yeah, fi chat. Like, nah, mi nuh know yuh fi chat nobody. Woman, a Kim seh, "Auntie, all mi da do is try fi mek peace." Mi seh, "Call her back and tell her what di reason yuh was calling her." No, mi never call, mi just write it and tag her with it. 'Cause memba seh wi di same side, yuh know, wi face it like dat, yuh know. Yeah. 'Cause she a Capricorn just like mi and Money Body. She a goat. Mi seh mi cyaan believe seh night turn inna day so fast, di bloodclaat. Mi nuh do di woman nothing. Mi nuh do di woman nothing. And mi glad when she talk seh mi nuh do her nothing. Di likkle argument yuh and she deh, yuh and her coulda work it out and talk it over. Kim, listen. If you and Brandon having problem, right? Yeah. And yuh put out Brandon, and yuh call mi and seh to mi seh, "Auntie Dawn, yuh know mi a go lock up Brandon and send him home." Same thing mi da tell yuh. No, Kim, yuh cyaan do dat. Same thing mi da tell yuh. So if yuh waan tek side, if yuh waan seh mi tek side wid Brandon, and mi and yuh a friend, fuck yuh. Right. Oh, yuh nuh supposed to business China man. Yuh nuh supposed to business China man. Yuh nuh supposed to business Kim and Brandon. Yuh nuh supposed to business. That's all mi tell her. That's all mi tell her. Yuh not supposed to tek no side wid Kim and her man. That's why yuh think mi and him friend for much years. 'Cause I don't business Kim and Brandon. We never have a fight. We never have a fuss. That's all mi look pon her and seh to her, seh, "Listen now, mi nuh like dat, yuh know, and dat nuh fi gwaan. No, sir. Dat nuh fi gwaan." That's all mi seh, Roxanne. That's all mi seh. Mi nuh seh nothing bad, mi nuh bout di man, mi nuh seh nothing bad bout di children dem, and mi nuh seh nothing bad to her. Oh no, mi nuh like dat. Mi cyaan be a part of dat. Dat nuh look good. But she same one woulda tek him, but she same one woulda tek him back and turn and tell him seh a yuh tell everything. Deh right inna di house now. Oh, yuh see? That's all mi seh. Yeah, yuh cyaan go into people relationship.